Nyob zoo rau kuv cov viv ncaus txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau los yog kuv tsev neeg Hmoob. Ntawm no yog niam hluas Maiv Vwj. Niam hluas Maiv Vwj yuav los qhia txog ib txoj kev cawm los ntawm koj tus me nyuam, los yog hais tias koj tus tub tus ntxhais uas koj yug tau lawm. Yog li ntawd, yuav ua li cas thaum hais tias koj tus tub tus ntxhais ntawd tsis mloog lus yuav hais lawm? Yuav ua li cas thiaj yuav pab tau kom nws rov qab los mloog lus? Yuav ua li cas thiaj yuav los mus daws tau nws tej kev phem ntawm qhov uas tsis zoo ntawm nws, los yog kom nws hloov tau nws lub siab lub ntsws, kom nws rov qab los ua koj ib tug me nyuam zoo ib yam li qub? Yog li ntawd muaj qee leej nej kuj paub lawm, los yog kuv cov viv ncaus Hmoob, muaj qee leej nej yuav tsis tau paub kiag li. Muaj qee qee tus koj yuav nyuaj siab thiab koj yuav xav hais tias koj ib tug me nyuam tsis yuav lus mloog hais ces yog li ntawd yog tim koj txoj hmoo, thiab yog tiam tag los koj raug kev npam los yog hais tias tau ua txhaum nws lawm, tiam no nws thiaj li los tsim txom koj los yog hais tias los tsis yuav lus mloog hais ua rau koj poob lub kua muag tas li, ua rau koj raug txoj kev poob nyiaj poob txiaj tsim txom tas mus li xwb los ntawm lub siab ntsws. Yog koj yug tau ib tug me tub los yog me ntxhais yog tsis yuav lus mloog hais lawm, yog li ntawd koj yuav muaj kev nyuaj siab ib yam li niam hluas Maiv Vwj muaj thiab. Tej zaum koj yuav muaj txoj kev xav hais tias ntshe yog tiam tag los koj tau muaj kev txhaum rau nws, los yog koj tau ua txhaum rau nws lawm, yog tiam no koj los them nws nqis los yog koj los ua dab tsi tiag. Qee leej qee tus tej zaum koj yuav mus xav li no na, koj yuav xav li no los ntawm xuam coob. Yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj yuav los qhia txoj kev hais rau koj cawm koj tus me nyuam los yog hais tias tshem tej niag kev phem ntawm koj tus me nyuam mus. Txawm hais tias nws yuav tsis zoo zoo npaum li twg los kom nws los mloog koj hais thiab, los ua koj ib tug tub los yog ib tug ntxhais tsim txiaj los txawm hais tias tsis tsim txiaj tau nrog luag ua nom ua tswv los kom yuav lus mloog hais es koj txib ncab mus ncab, txib nkhaus mus nkhaus, tsis txhob ua rau koj poob lub kua muag txhua txhua hnub txhua hmo. Txawm koj khwv tau nyiaj los nyiaj yuav poob, txawm koj hais ib lo lus rau nws los lub kua muag yuav ntws. Yog li ntawd, hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia txoj kev cawm los ntawm nej cov tub cov ntxhais uas vim li cas thiaj li tsis mloog lus los yog vim li cas thiaj li tsis yuav nej hais es nej pheej xav tias yog tim los ntawm nej txoj hmoo. Yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj yuav los qhia nej cawm nej tus me tub los yog nej tus me ntxhais mog. Ua ntej koj los pom niam hluas Maiv Vwj qhov video no, muab tshem tso, muab tshem thiab kaum like kaum share, koj thiaj yuav cim cia tau rau koj lub siab los yog hais tias koj mus cawm koj tus me tub los yog tus me ntxhais ntawd. Thov kom nws yuav lus mloog hais, kom nws los tsim txiaj ua koj ib leeg tub zoo los yog koj ua koj ib leeg ntxhais zoo, los tsim koj lub neej los yog hais tias los nim no txhawb koj kom zoo lawm tom ntej. Yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia rau nej txhua txhua leej txhua tus, qee qee tus viv ncaus tej zaum nej yuav tsis paub ib qho kiag li. Vim rau qhov xuam coob nej yeej hu tuaj rau niam hluas Maiv Vwj hais tias niam hluas, ntshe yog tim kuv txoj hmoo los ua cas kuv tus txiv los tsis hlub kuv, kuv tej me nyuam los yuav tsis mloog hais, ua lub neej puas ntsoog tag li. Muaj qee leej nej kuj hu tuaj hais tias niam laus, kuv tus tub los tus ntxhais tsis yuav lus mloog hais li os, tsuas yog wb niam txiv niaj hnub quaj xwb. Tus hu li cas tuaj los yeej muaj ua ntu zus rau niam laus Maiv Vwj li. Tab sis niam laus Maiv Vwj kuj tsis tau yuav los mus qhia rau nej ib tug twg hais tias nej tus me nyuam zoo li no lawm yog tim dab tsi thiab nej yeej tsis paub ib qho hais tias thaum nej tus me nyuam zoo li no. Thaum zoo li no lawm nej yuav xav thiab nej yuav ntaus nqi tau hais tias cas yuav phem ua luaj li os. Kuv yug tau koj los nrog kuv nyob es los tsis txom kuv li no xwb. Kuv paub li cas kuv tsis muab koj tig pob tw rau nram hav dej, los yog hais tias paub hais tias yug tau los phem li ko ntshe kuv yuav tsis yug koj. Lo lus no peb yeej ib txwm hais. Peb yeej ib txwm hais los yog hais tias peb yog leej niam lawm ces yog li ntawd, thaum peb tus me nyuam tsis yuav lus mloog hais los yog tsis txim txiaj lawm, yog li ntawd peb yeej kheev hais lo lus no rau lawv vim rau qhov tias lawv tsis yuav lus mloog hais tsis txim txiaj. Ces yog li ntawd peb yeej chim chim lub siab tag siab nrho, ces yog li ntawd peb yeej tau hais tej lus no los yog ua ntu zus los ntawm koj ib leej niam los yog hais tias ib leej txiv yeej tau hais rau tus me nyuam uas nws tsis mloog lus lawm. Qhia li ntawd, yog li ntawd tam sim no niam hluas Maiv Vwj kuj yuav los qhia rau nej hais tias kom txhob tag kev cia siab. Yog hais tias tsis muaj txoj kev daws tau, niam hluas Maiv Vwj yuav tsis los hais rau nej. Yog li ntawd, yeej yuav tsum muaj txoj kev uas pab tau koj tus me tub los yog koj tus me ntxhais rov qab los. Nws los nrog koj nyob tsis yog nws los tsis txo koj, nws los nrog koj nyob tsis yog koj tshuav nws nqi, thiab tsis yog koj paub li es yuav tsis yug nws, tsis yog li ntawd. Vim hais tias koj tus me nyuam no nws los nrog koj nyob, nws yeej xav los nrog koj nyob ua lub neej kom kaj nrig mus lawm yav tom ntej, muaj nyiaj txiag nplua nuj, tau noj qab hnav zoo, mloog niam mloog txiv hais, kawm txawj kawm ntse, kom lub meej mom los yog lub neej zoo ib yam li luag teb luag chaw thiab. Tab sis vim li cas nws thiaj li ho ua tsis tau tib neeg zoo? Vim li cas niam laus ho hais li no? Vim hais tias qhov phem nws ntau dua qhov zoo lawm. Yog li ntawd nws ib lub siab los yog nws ib tug tib neeg xwb, yam kev phem ntawd muaj ntau tshaj plaws rau nws. Yog li ntawd qhov phem, kev phem xav maj yuam tau qhov zoo mus ua phem lawm. Qhia li ntawd rau nej. Yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los qhia rau nej hais tias yuav ua li cas thiaj yuav pab tau koj tus tub rov los tsim txiaj, yuav ua li cas thiaj pab tau koj tus ntxhais rov los neeg lus. Muaj qee leej qee tus nws yog los ntawm cov ntxhais tsis yuav lus mloog hais, ces yog li ntawd twb ua ua puas tsuaj tag, twb ua ua niam thiab txiv twb tsis yuav koj lawm, koj cia li mus ua qab kev luag tom tej, cia li mus caum mab caum suav lawm xwb, mus tsis paub rov los tsev lawm kuj muaj. Muaj qee leej koj niam koj txiv twb tsis yuav koj, koj cia li mus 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 cia li mus ua neeg thov khawv, thov noj thov haus tom tej xwb los yeej muaj lawm thiab, ua ntu zus los mus. Tab sis qhov no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus hais rau nej hais tias txhob rawm tag kev cia siab, tus niam tsev twg los yog hais tias koj ib yig neeg twg, txawm koj niam hlob txiv ntxawm los yog hais tias koj tsev neeg, thov khawm qhov no mus thiab. Qhov no yog ib yam kev uas yuav poob nyiaj rau koj. Ua ntej niam hluas Maiv Vwj yuav los hais li no, tsis yog hais tias cia li lam tau es sawv ntawm ntug cub yuav los hais rau koj xwb os. Vim rau qhov nws yeej muaj qhov zoo li no los lawm es nws thiaj li yuav los hais li no rau nej, los yog los qhia li no rau nej ua ntu zus, kom qhov uas koj yuav cawm tau los koj ho muab pab mus pab rau koj tsev neeg es kom koj lub neej ho vam meej. Qhov ho yuav pab tsis tau ntau ntau npaum li cas rau koj los daws koj ib kauj ruam mus lawm tom ntej. Yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj yuav qhia hais tias koj tus me tub tus me ntxhais tsis mloog lus yog tim dab tsi no na. Qhov thib ib, nws yog tim los ntawm nws mus raug tus dab es tsis yuav lus mloog hais, vim lawv yeej muaj ib co tsis yuav lus mloog hais ib yam peb tib neeg ntiaj teb no thiab. Lawv yeej muaj ib co tsis yuav lus mloog hais ib yam peb tib neeg ntiaj teb no thiab. Yog li ntawd cov tsis yuav lus mloog hais no nws pais hauv dej hauv cawv los yog hais tias nws nrog nws tej niam txiv kwv tij neej tsa tej phooj ywg los yog hais tias tej viv ncaus tej ntawd pais hauv dej hauv cawv pheej pais ua si ncig qab ntug rau hauv ntuj. Yog li ntawd pheej pais khwv noj khwv haus mus ua liaj ua teb los yog mus kav kiab kav khw, ces yog li ntawd lawv kuj muaj ib co tsis yuav lus mloog hais, lawv kuj tuaj kav kiab kav khw thiab. Lawv kuj tuaj mus ncig no khwv noj khwv haus ncig ntuj ncig teb ib yam nkaus thiab. Ces yog li ntawd yus kuj mus nphav raug lawv, ces yog li ntawd lawv kuj ho cia li caum yus los nim no vaj los tsev, ces yog li ntawd lawv cia li los ua rau yus. Ces ua rau yus lub siab ntawd nws tsis tus. Ces yus niam yus txiv hais ntau los zoo nkaus li niam txhaum txhaum yus li, yus niam yus txiv hais ntau los zoo nkaus cia li ua rau yus uas npau npau taws na. Ces ua rau tus me nyuam ntawd npau npau taws, ces yog tias thaum leej niam leej txiv hais ntau ces nws chim chim nws npau npau taws. Ces nws muaj qhov chim heev, muaj qhov npau taws. Niam txiv hais ib los xwb los nws tsis teb, nws nyob tsis tau, ces yog ntawd nws yuav tsum teb kom muaj teeb meem li. Ces yog li ntawd, nim no thaum es yus niam yus txiv cheem yus los zoo nkaus li yus tsis nyob, ces yus pheej yuav ua kom yus yeej yus niam yus txiv xwb. Ces yog li ntawd qhov no yog los ntawm hais tias koj pais pais ncig es koj mus tshav raug tus no los lawm. Tus no lawv los koj txog twg lawv txog twg, lawv kuj tsis ua rau koj vwm, lawv yeej tsis ua rau koj pom kiag, tab sis koj tau tus no los ntawm koj tus ntsuj plig lawm ces zoo nkaus li koj lub siab cia li phem phem npau npau taws chim chim siab, ua tsis tau ib los, ntev tsis tau ib qho kiag li. Ces yog li ntawd, koj thiaj li los mus tawm tsam koj niam thiab koj txiv lawv tas mus li, lawv hais kiag ib los xwb mas koj twb ua ob peb los tuaj, lawv hais kiag me me xwb koj twb heev hlo tuaj lawm, lawv txib koj koj twb tsis mloog li. Qhov no yog los ntawm ib qho nej ib tug me nyuam los yog hais tias tus me nyuam ntawd nws los ntawm tau txoj kev hais tias nws raug qhov thib ib. Qhov thib ob tuaj, nws yog ib yam khoom phem los cuam tshuam raug rau koj tus me nyuam lawm. Thaum nws los cuam tshuam raug lawm ces yog li ntawd koj tus me nyuam nws yuav tsum nim no muaj yam kev phem ntawd nws ntau dua yam kev zoo. Ces yog li ntawd koj tus me nyuam ntawd nws cia li ua ib tug me nyuam uas tsis mloog lus, tawv tawv, tawv tshaj plaws, lub siab xav maj tua tau neeg no, ua tub sab tub nyiag, quav yeeb quav tshuaj mus li lawm, ua ib tug neeg liam sim puas tsuaj, ua ib tug neeg liam sim puas ntsoog mus li. Tub sab tub nyiag lawm ces yeej tua tau neeg li, vim rau qhov thaum nws tsis tau noj tau haus ces nws pais nyiag lawv. Ces thaum nws pais nyiag lawv ces lawv pom ces tua kom tuag xwb. Ces yog li ntawd nws muaj ib yam khoom phem tshaj plaws, ob nqe no yog los ntawm qhov phem tshaj plaws nyob rau ntawm nws tus kheej. Yog koj tshem tau ob nqe no, koj tus me nyuam nws yeej rov zoo xwb, koj txhob tawm tag kev cia siab. Koj txhob tawm tag kev cia siab hais tias tsam ib ntsis ces koj cia li lam mus pab tsis tau koj tus me nyuam zoo rov los, los yog ua cas tim koj txoj hmoo, los yog tias tim koj daim ntawv, los yog tim koj tsuas nqi, tsis tim koj tsuas nqi, tsis tim dab tsi li, tab sis koj twb tsis paub tias koj tus me nyuam no los mus tau li no lawm es koj yuav los mus cawm koj tus me nyuam li, koj tab mus chim rau koj tus kheej hais tias ntshe yog tiam tag los es kuv tshuav nws nqi, los yog kuv ua txhaum dab tsi rau nws los ne es kuv yuav xaiv kom tag. Es koj yuav pom tsawg leej tib neeg txawj saib los koj cia li yuav mus thov lawv pab saib seb yog tim dab tsi es koj tshuav nuj tshuav nqi los yog koj raug npam los yog dab tsi, koj yuav los mus hais li no rau txhua txhua tus tib neeg, tsis yog li ntawd na. Koj yuav tsum npaj koj lub siab, koj yuav tsum npaj los mus cawm koj tus me nyuam tso, tsis txhob mus muab koj txoj kev uas txhaum kev npam, es ntawd yog los ntawm txoj kev xav ntawd na, txoj kev xav xwb na, txhob muab txoj kev xav ntawd coj los mus tso rau qhov hauv hais li ntawd. Txhob muab txoj kev xav coj los mus tso rau qhov hauv. Niam laus twb qhia nej lawm hais tias kom nej saib nws cev nqaij daim tawv nej puas nkag siab. Niam laus hais lo lus tias saib cev nqaij daim tawv. Tus me nyuam mloog lus kom koj muab nws hle kiag lub tsho thiab hle nws lub ris. Tus loj tus yau lawm ib yam nkaus na, tus me nyuam loj tus me nyuam yau lawm ib yam nkaus. Tus nws tseem me me li tsib rau xyoo xwb los yeej hle tau, yeej tshem tau. Tus loj loj tiav nkauj tiav nraug lawm los tshem tau. Tab sis thaum nws muaj los ntawm hais tias phem phem dhau qhov ntawd lawm no ces koj yuav los mus tshem ces nws ua heev heev rau koj lawm. Vim rau qhov ib yam khoom ntawd yog yam ua rau kom nws mob siab ceev ceev na, ces kom tsis pub tshem tau yam khoom phem ntawd mus li. Tab sis koj yuav ua zoo ntxias lub sij hawm thaum uas nws zoo siab ntawd tshem na. No niam hluas Maiv Vwj yuav hais rau koj, qhov no qhia rau koj dawb dawb dos dos los yam koj tshem tsis poob nyiaj poob txiaj. Yam koj tshem tsis poob nyiaj poob txiaj vim koj yog ib leej niam lawm koj muaj tsab peev xwm tshem tau ntawm koj ib tug me nyuam los yog ntawm koj tsev neeg mus yam tias tsis muaj leej twg qhia koj. Yog tias ib tug tib neeg twg es koj cia li lam tuaj mus hais thov lawv es lawv cia li qhia rau koj, lawv yuav tsis qhia rau koj. Tab sis yog koj yog ib leej niam, koj xav tau hauv koj lub siab hais tias zaum no kuv yug tau lawm, kuv xav kom nws tsim txiaj, muaj tej yam phem kuv yuav tsis pub lawv cuam tshuam nws los ua rau kuv lub neej kom puas ntsoog mus. Yog li ntawd koj muaj tsab peev xwm xav tau li no, koj yeej tshem tau ib yam nkaus. Koj yog ib leej niam lawm koj yeej tshem tau, vim koj yug tau koj tsis xav kom muaj txoj kev phem los cuam tshuam los yog hais tias yuav los ua puas tsuaj nyob rau hauv. Koj hle tus me nyuam uas nws mloog lus seb nws zoo li cas, koj ho mus hle tus me nyuam uas nws tsis mloog lus, nws cev nqaij daim tawv seb nws zoo li cas na. Thaum koj hle no lawm koj yuav pom txawv txav hais tias yog txawv txav dab tsi. Qhov no niam laus yuav qhia rau koj hais tias txawv txav dab tsi. Tus me nyuam tsis mloog lus, yog li ntawd thaum koj hle kiag nws cev nqaij daim tawv lawm, nws yog ib tug me nyuam dawb dawb, nws yeej tsis muaj cov tias uas loj loj dub dub los yog ntau lub puav xwb. Txawm hais tias nws cev nqaij daim tawv dub dub los nws yeej muaj lub puav xwb. Koj mus hle kiag tus me nyuam tawv ncauj tshaj plaws, tsis hais tus tub tsis hais tus ntxhais, tus tawv ncauj tshaj plaws tsis mloog koj hais li. Yog li ntawd, koj muab nws lub tsho hle kiag, nws lub ris hle kiag, koj saib nws cev nqaij daim tawv na, txawm nws dawb dawb los nws yeej txawv, txawm nws dub dub los nws yeej txawv. Nws txawv los ntawm hais tias nws dub dub, nws muaj cov tias loj loj ntau ntau puv nkaus rau nws tej nraub qaum, tej plab, tej duav, tej ceg, taub hau, caj dab, xwb qwb, pob ntseg, muaj tag nrho. Yog li ntawd tus no yog ib tug tawv tshaj plaws, vim hais tias nws cev nqaij daim tawv lawv xa maj los txeem tag nrho. tej kev phem kev tsis zoo los txeem tag nrho nyob rau nws cev nqaij daim tawv lawm ne, yog li ntawd xa maj khoo tau nws ua phem tau qe li ntawd na. Yog li ntawd tus mloog mloog koj lus, yog li ntawd koj nthuav kiag nws cev nqaij daim tawv nws tsuas muaj lub puav xwb. Yog li ntawd lub puav xwb, koj txawm cem nws los nws yeej, qhov no cov no yog cov tsawg tsawg ces lawv los khoo tsis tau nws npaum li cas na. Qhov no yog los ntawm niam hluas Maiv Vwj qhia rau nej. Koj muab saib kiag yog hais tias muaj tej phem phem no ntau ntau, txhob ntshai nws li, tsis ntshai nws li. Qhia li ntawd na, qhov no los ntawm qhia rau nej. Koj tsis txhob xav hais tias yog tsam ib ntsis koj muab tshem lawm yog li ntawd tsam muaj qhov zoo. Tsis muaj qhov zoo ib sim neej li. Yog muaj qhov zoo ces nws yeej tsis zoo li ntawd, yog muaj qhov zoo nws yuav tsum du lug xwb, cev nqaij daim tawv dawb paug xwb. Koj puas pom daim ntaub dawb na? Daim ntaub dawb nws dawb dawb zoo zoo nkauj na, yog hais tias nws dub kiag qho lawm koj puas nyiam lawm na? Koj tsis nyiam lawm koj yuav coj pes ntxhua kom dawb yam li qub. Ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj liab liab ntsuab ntsuab tshiab tshiab tab sis yog tias lo av kiag los yog tias tsuas kiag lawm koj puas yuav? Koj tsis yuav ne. Ces yog li ntawd, yam khoom uas nws tsuas lawm yog yam khoom uas tsis zoo nws thiaj tsuas, nws tsuas lawm koj yeej tsis nyiam kuv los tsis nyiam. Koj tias ub phem phem kuv tias tsis zoo no ces yog li ntawd qhov ntawd hais li ntawd rau nej na, txhais tau li ntawd. Ces yog li ntawd koj tsis nyiam ces muab tshem tawm xwb. Qhov no niam hluas Maiv Vwj qhia rau nej kom tshem tsis poob nyiaj poob txiaj tab sis qhia rau nej hais tias koj muab nws tshem tag koj tiv tas nws seb zoo li cas tso nawb. Muaj txoj kev xwb, txoj kev koj muab koj saib kiag nws cev nqaij daim tawv uas nws txawv tshaj li niam laus hais es nws muaj cov tias ntau puv nkaus rau nws tej plab tej duav tej nraub qaum tej, puv nkaus rau nws lub ntsej muag, puv nkaus rau nws lub nim no tej ceg tej. Yog li ntawd yog ib yam khoom uas los phem rau nws tshaj plaws. Xa maj khoo tau nws lub siab tawv tua tau neeg, khoo tau nws tub sab tub nyiag, khoo tau nws tsis yuav lus mloog hais los yog tua tau koj qhia li ntawd na. Ces yog li no, niam laus thiaj qhia rau nej hais tias kom nej txhob tag kev cia siab thiab yog hais tias nej leej twg nim no muaj ib tug tub ib tug ntxhais es ho tias tsis mloog lus li no no los nej ho muab hle cev nqaij daim tawv seb puas zoo li niam laus hais. Yog thaum nej muab hle kiag lawm es nws dawb dawb xwb tsis muaj ib yam dab tsi ces nej tias niam laus dag. Tab sis nej peb ib tug poj niam no peb yeej yug ib pab me nyuam no tsis coob kawg twb yog xya yim leej plaub tsib leeg tsib rau leej, ib leeg yeej muaj ib tug phem ib leeg yeej muaj ib tug zoo. Tab sis tus phem no thaum nws phem lawm koj muab nws coj los mus khoo tua saib nws yeej txawv tshaj. Thaum nws txawv tshaj lawm yog li ntawd koj mus muab los ntawm lub tshuaj, niam laus qhia koj cawm nws muab los ntawm lub tshuaj los mus tua. Ntau ntau koj tsis txhob hais tias ntau ntau es koj pom ntau ntau es koj yuav muab pleev kom tag nrho na, koj yuav tsum ib hnub pleev peb plaub lub, ib hnub pleev peb plaub lub vim rau qhov lawv tom tom, cov tshuaj tua no mas tom tom na ces koj yuav tsum muab coj los mus pleev nws cov tias los yog hais tias lub tias loj loj dub dub na, tus me nyuam es nws tawv tawv ncauj na, nws tawv tawv ncauj mas koj nthuav kiag nws lub tsho los yog hais tias koj hle kiag nws lub riam nws lub tsho xwb mas koj twb pom nws tej caj npab no mas tej lub loj loj hlaws hlo, koj twb pom nws tej xwb qwb tej ntsej muag no los yog tej nraub qaum no mas tej lub loj loj hlaws hlo xwb na. Loj loj hlaws hlo xwb. Lub loj loj hlaws hlo ntawd qee leej koj yuav xav hais tias eb nyob ntawm kuv sab caj dab na es kuv muaj lub tias coj hlua kub, nyob ntawm kuv lub pob ntseg kuv muaj lub tias coj qhwv ntsej, nyob ntawm kuv sab tes kuv lub tias no yog lub tias khwv nyiaj khwv txiaj. Koj tsis paub koj xav li xwb. Niam hluas Maiv Vwj tsis cia ib lub li nawb, qhia li ntawd. Vim rau qhov hais tias nws twb tsis yog qhov los mus pab koj khwv nyiaj khwv txiaj ne, los txawm koj nco ntsoov hais tias yog koj txawm yam khoom ntawd rau lub sij hawm twg ces los yog xyoo twg ces xyoo ntawd yog xyoo koj puas tsuaj thiab xyoo koj liam sim nkaus xwb. Muaj qee leej tau niam laus Maiv Vwj lub pov lawm nws tseem hu tuaj niam laus Maiv Vwj tias niam laus a, kuv muaj ntau ntau kawg li es koj qhia kuv seb lub twg tseem muab thaij duab tuaj, koj tseem khuv xim. Koj tseem khuv khuv xim heev, koj tseem khuv khuv xim hais tias tseem tsuas muaj ib lub yuav pab tau koj, yog li ntawd koj tseem yuav kom niam laus qhia rau koj es muab ib lub tshem cia ib lub, koj tseem xav tau txoj kev uas txom nyem ntxiv thiab, yog li ntawd koj thiaj tseem yuav tseg nws nyob. Niam laus tsis tseg li os, yog tseg ces niam laus tseg kiag na, qhia ntawd na. Yam tsis tseg ces niam laus tsis tseg. Vim rau qhov tias niam laus tsev neeg muaj ib tug me nyuam mas tawv tshaj plaws li, yog li ntawd cov mas yeej hauj sim thiab. Tus me nyuam tub ntawd mas tawv tshaj plaws, muaj ib tug nyuam ntxhais yeej tawv kawg txib tsis tshua laib thiab, tab sis tus nyuam ntxhais ntawd mas niam laus saib mas loj xov tej pob ntseg tej qhov txhia chaw mas muaj tag, niam laus muab tua tag nrho. Yog li ntawd tus me tub ntawd mas niam laus tua twb tsis yog ib hnub xwb na, xya yim hnub mam tag, vim rau qhov tias ua thooj daws xwb. Rau tej nraub qaum tej xwb ntiag tej plab tej ntsej muag mas ua thooj daws mas tej no mas ua dub pes vog. Tsis yog lub me me na, lub dub nciab loj loj hlawv hlo xwb. Yog li ntawd niam laus yeej muab tshuaj rau tag nrho tsis tseg kom ib qho nyob kiag, vim rau qhov tej ntawd yog kev phem kev tsis zoo xwb. Thaum niam laus muab cov no tshem tag nrho lawm ces tus me nyuam nws txawv kiag na, 15 hnub mus rau ib lub hlis. Ces yog li ntawd tej no nws tuag tag tsis muaj lawv txoj sia tu lawm, lawv tsis muaj nyob rau ntawm tus me nyuam lawm. Ces yog li ntawd thaum ntawd lawv txoj sia tu, es txoj kev phem ntawd lawv txoj sia tu lawm no ces tsis muaj nyob ntawm tus me nyuam ntawd lawm no ces tus me nyuam ntawd yeej tseem muaj los ntawm hais tias nws mus ncig ncig es nws raug los ntawm tus dab tsi yuav luag mloog hais thiab. Ces yog li ntawd niam laus kuj los mus thov lawv muab tshem los ntawm tus uas tsis yuav luag mloog hais ntawd tag ces tus me nyuam thiaj mloog lus los ntawm koj tus los ib yam nkaus. Ces kuv yeej cia siab thiab yeej vam thiab cia siab hais tias niam laus los qhia li no rau koj, koj yuav muab khaws coj mus tsim kho koj lub neej, los yog yuav muab khaws coj mus pab rau koj tsev neeg, los yog koj tus txij nkawm, los yog koj tej me tub me nyuam kom es nim no ua lub neej sib hlub vam meej mus lawm tom ntej, es txhob muaj txoj kev nyuab nyuab rau koj es kom koj khwv tau nyiaj los thiaj li tsis muaj qhov me nyuam mus thab plaub kiag es poob ua rau koj kua muag los, los yog tias tus me nyuam ntawd yog tus mus thab nkaus xwb, mus thab plaub poob nyiaj, mus thab plaub rau koj nim no muaj lub kev nyuaj siab rau koj nkaus xwb, es koj thiaj niaj hnub hais tias yog tim koj daim ntawv los yog tias koj tshuav nqi es koj thiaj los saib nws. Yog li ntawd koj hnov niam laus cov lus no lawm, yog li ntawd yuav tau coj mus kawm thiab yuav tau coj mus khaws tsim kho koj lub neej, coj mus kho koj cov me tub me nyuam kom tsuas muaj zoo lawm tom ntej. Txawm koj muaj ib tug zoo li ntawd los koj yuav tsum nim no coj mus kho koj tus me nyuam kom koj tus me nyuam zoo rov qab los na. Qhov los ntawm niam laus hais tias thaum koj tua cov tias tag nrho koj tus me nyuam no koj txhob khuv xim na, koj txhob tias muaj ib lub es tsam yuav pab tau koj muaj nyiaj. Ib lub nyob ntawm koj sab tes no es niam hais tias muaj nyiaj nyob qhov twg na? Yog koj muaj nyiaj ces du lug xwb os na, koj txoj hmoo li cas li ntawd xwb os. Lawv hais li ntawd, koj txoj hmoo li cas li ntawd xwb os. Yog koj muaj nyiaj ces yeej muaj xwb li ntawd. Tsis tas lub ntawd los thiaj muaj nyiaj, lub ntawd yog lub los ua koj poob nyiaj poob txiaj, ua rau koj muaj mob muaj nkeeg. Qhov li ntawd na, niam laus yuav los mus qhia los ntawm cov tias hais tias nej pheej hais tias tau nyiaj thiab nej pheej hais tias nim no yuav tau lus kub coj thiab tau qhwv ntsej kub coj. Cov no muaj los ntawm qee leej hais na, tej tug me nyuam me me nws twb xav maj paub hais li no. Yog li ntawd niam hnub no niam laus Maiv Vwj yuav los hais rau nej hais tias nyob rau ntawm koj sab caj npab no koj txhob khuv xim os. Koj sab caj npab sab laug yuav ua rau koj tus txiv thiab koj lub neej muaj kev sib tso los yog sib nrauj mus li, xav maj tshom kom neb lub neej puas es sib nrauj mus li os. Yog nyob rau ntawm koj sab caj npab sab xis thiab koj sab tes sab xis, xav maj ua rau koj khwv tau yam twg los poob mus li. Thaum koj tau ib qho nyiaj twb xav hais tias yuav khaws cia no los yeej poob mus kiag li lawm xwb. Txoj kev khwv yeej khwv tsis tau npaum li cas tab sis tsuas pom yog poob zuj zus, qhov poob yog qhov ntau xwb. Thaum koj tau koj twb tau tsis ntau npaum li pob koj poob ntawd. Yog li ntawd thaum koj laib kiag ib pob lawm los koj yeej yuav muaj ib qho poob mus kiag li thiab. Yog li ntawd lub ntawd yog lub ua rau koj poob nyiaj poob txiaj, yog li ntawd niam laus thiaj li tsis tseg nws li. Yog li ntawd lub nyob rau ntawm koj sab caj dab sab laug sab xis yog dab tsi os? Nyob rau ntawm koj lub caj dab ncig lees los mus rau koj sab laug sab xis ntawd yog ua rau teb chaws zej zog lawv pom koj, lawv ntxub koj, lawv tsis nyiam koj. Twb tsis hais koj tus txij nkawm nws tseem ntxub koj, koj tej niam tej txiv, tej nkauj tej muam los lawv yeej ntxub koj ib yam nkaus li. Twb tsis hais koj tsev neeg ntxub, cov neeg sab nraud los tseem nrhiav teeb meem rau koj, tseem ntxub koj quj qees thiab. Yog li ntawd, los ntawm koj tej caj dab los yog hais tias koj tej caj dab sab laug sab xis ntawd, xwb qwb ntawd, ces nyob ua txoj kev lawv ntxub yus, muaj plaub ntug rau yus xwb. Tshem tawm mus li, tsis yuav, qhia li ntawd. Yog li ntawd, los ntawm koj lub nraub qaum mus rau ntawm koj lub duav siv yog dab tsi? Yog ib txoj kev yuav puas tsuaj rau koj, xav maj mus khoo tau koj tuag tau. Duav siv nraub qaum xav maj khoo tau ua koj caij tsheb, tej ntawd los yog hais tias koj lub khuj nyob rau ntawd, koj ib lub khuj nyob rau ntawm txoj kev tuag. Ib lub khuj los ntawd yog ib yam khoom phem uas lub khuj xwb. Yog li ntawd thaum koj mus deb mus ze uas muaj tej yam teeb meem los yog hais tias tsis zoo tshwm sim rau koj. Koj mus yooj yim tshaj plaws los ntawm yam khoom uas nyob rau nraud ua rau koj tuag tau li. Qhia li ntawd. Nyob rau ntawm koj sab ceg thiab koj sab ko taw yog dab tsi? Lawv qhia los hais tias nyob rau ntawm sab ceg thiab sab ko taw yog los ntawm txoj kev uas yus pheej yuav nrhiav kev mus. Thaum koj nrhiav kev mus lawm ces muaj plaub ntug xwb xwb li no na, koj nyob tsis tau es pheej yuav coj koj mus nrhiav plaub xwb xwb li. Ces yog li ntawd txoj kev los nrhiav plaub nrhiav ntug ces los ntawm cov nyob rau ntawm koj sab ko taw pheej yuav mus nrhiav plaub nrhiav ntug xwb. Nyob rau ntawm koj lub qab mis thiab koj lub plab ne yog dab tsi? Qab mis thiab lub plab ua rau koj tus txiv txij nkawm ntawd nws thiab koj hais lus tsis sib haum li. Twb tsis yog koj tus txiv ntxub koj xwb, qee tsam koj tseem npau taws vog rau nws hais me ntsis xwb los koj tseem npau taws vog. Los ntawm lawv tshoj koj lub siab lub ntsws ua rau koj npau taws vog. Nws hais me me xwb cheem tsis tau ib qho li, yuav tsum tawm tsam xwb xwb. Ho nws los nws saib koj tsis muaj nuj nqis li lawm vim rau qhov koj muaj yam khoom no nyob rau ntawm koj, yam no ob qho no sib twv. Ces yog koj muaj xwb nws tsis muaj ces yog li no nws kuj tseem hais tau zoo me me rau koj los koj ua tsis tau li. Yog nws tseem muaj thiab yog li ntawd ob yam khoom no los sib twv los yog hais tias los sib tawm tsam. Yog li ntawd los sib tawm tsam thiab los sib twv ces yog li ntawd yuav tsum muaj kev sib cav sib ceg, lub neej yuav tsum tawg xwb. Thaum koj muaj kev sib cav sib ceg los ntawm lub plab los yog ntawm no nyob rau ntawd lawm, yog li ntawd lub ntawm sab tes sab caj npab sab laug muaj peev xwm ua kom koj lub neej puas ntsoog tau mus li. Qhov no los ntawm niam hluas Maiv Vwj qhia los ntawm cov tiam tsis zoo rau koj lub neej. Saib ntawm koj sab ceg thiab ncej puab los rau ntawm koj lub pob tais ob ceg ntawd yog dab tsi? Ua rau koj kev txij nkawm yeej mus tsis tau li. Txawm hais tias koj sib yuav sib hlub mus los muaj ib hnub neb yuav sib dhuav yuav sib ntxub, yuav muaj kev sib tawm tsam, ib tug yuav tsis yuav ib tug, ib tug tsis khuv xim ib tug kiag li. Yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia rau nej los ntawm hais tias cov no yog ib co tsis zoo tag nrho nyob rau ntawm koj tus me nyuam los yog nyob rau ntawm koj tsev neeg los yog nyob rau ntawm koj tus neeg kiag, koj tus kheej kiag nawb, los yog koj tus txij nkawm tus kheej kiag thiab. Yog li ntawd koj muaj raws li no muab tshem mus. Muaj qee leej koj hu tuaj rau niam laus Maiv Vwj hais tias niam laus Maiv Vwj, kuv muaj ib co kuv hnov lawv hais tias cov no tsis zoo li es kuv muaj nyob rau qhov no qhov no. Yog li ntawd niam laus Maiv Vwj yuav tsis tau los teb koj li cas, tab sis hnub no niam laus Maiv Vwj los mus hais rau hauv niam laus Maiv Vwj qhov clip video los yog hais tias tshooj YouTube no lawm. Koj los saib los mloog yuav coj mus khaws pab koj lub neej. Ua ntej koj los saib los mloog coj mus khaws pab koj lub neej, koj like koj share, txhawb nqa niam laus Maiv Vwj, yuav coj mus txhawb tau koj lub neej, yuav coj mus pab tau koj. Tsis yog hais tias koj los saib tag xwb es ua kuv cia li muab coj mus ua kiag li no, yam npem li hais tias yus tub sab ua xwb tsis like, qhia li ntawd rau koj nawb. Vim rau qhov lo lus no los ntawm niam hluas Maiv Vwj hais tias txoj kev niam hluas Maiv Vwj los qhia kom koj pab tau koj tsev neeg, koj pab tau koj tus kheej, koj pab tau koj txij nkawm ne, koj pab tau koj tus me tub me nyuam rov los zoo rau nej lub neej kom vam meej li lawv tom ntej. Yog li ntawd, koj cia li mloog tag nrho, koj cia li hais tias o, kuv khaws kiag coj mus ua kiag li no xwb, kuv tsis xum li no. Yog li ntawd qhov no yuav tsis zoo rau koj thiab. Yog li ntawd, ua ntej koj yuav los hnov niam hluas Maiv Vwj qhov lus no lawm, yuav tsum niam hluas Maiv Vwj hais tias koj kaum like kaum share, kuv muaj ib qho nqi nyob rau lawv lawm. Kuv muaj ib qho nqi nyob rau lawv lawm os. Kuv kaum like kaum share, kuv share mus rau kuv cov phooj ywg kom txhua txhua leej paub, coj mus pab rau lawv tsev neeg los yog hais tias coj mus pab rau lawv tus kheej thiab pab rau lawv tej me tub me nyuam thiab. Kuv ho los mus txhawb nqa tus tib neeg nws qhia rau kuv ntawd, yog li ntawd kuv yuav coj mus cawm kuv tsev neeg los yog kuv yuav coj mus pab rau kuv lub neej kom tsuas muaj zoo, kom hnub no mus kom kuv zoo, yog li ntawd kuv thiaj yuav zoo tau. Qhia li ntawd na, qhov no los ntawm niam hluas Maiv Vwj hais rau cov viv ncaus txhua leej txhua tus los yog kuv tsev neeg Hmoob hais li ntawd rau nej na yom. Yog li ntawd koj saib los ntawm koj tus kheej los yog koj tsev neeg yog muaj me tub me nyuam es muaj li cas muaj li ntawd los koj muab ua li niam hluas Maiv Vwj hais no mus yuav pab tau koj, kom koj tus me nyuam rov los mloog lus, koj tus neeg yuav rov los zoo. Ho thaum koj ua li no tag koj tiv tas li ib lub hlis yog tias koj tus me nyuam nws txawm txav zog lawm tab sis nws tseem tshuav me ntsis me ntsis thiab. Yog li ntawd nws tej kev phem nws dhau lawm tab sis nws mus yos yos li niam hluas Maiv Vwj hais ces nws kuj los mus tshav raug tus no lawm no ces yuav tau muab tus no xa thiab ces thaum xa tag tus me nyuam noj qab nyob zoo tsis muaj yam dab tsi los mus phem los yog los mus yob tau nws lub siab lub ntsws, yuav los mus tshoj rau kom nws ua neeg phem ntxiv lawm. Yog li ntawd qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws. Ho thaum hais tias koj los mus tshem tej no tag koj tus me nyuam cia li los mloog lus los yog hais tias tsim txiaj lawm ces yog li ntawd qhov no yog los ntawm tim cov no nkaus xwb, nws tsis muaj ib yam dab tsi tau los cuam tshuam li. Ces tsuas muaj zoo lawm tom ntej. Ces yog li ntawd hmo no niam hlob Maiv Vwj los qhia txog los ntawm hais tias txoj kev los mus cawm koj tus me nyuam uas tsis yuav lus mloog hais. Ces yog li ntawd los qhia li no rau nej xwb, leej twg ho tsis nkag siab qhov twg ho xav paub ntau dua qhov no, los ho nim no comment nyob rau hauv no na, comment thiab sau ntawv tuaj nug niam hlob Maiv Vwj nyob rau hauv. Thiab ho tiv tas niam hlob Maiv Vwj ua ntu zus mus es tej thaum uas tej qhov koj nyuaj nyuaj siab los niam hlob Maiv Vwj thiaj qhia rau hauv koj thiaj yuav paub. Qhia li ntawd na koj thiaj yuav paub. Ces muab khaws coj mus ua kev kawm thiab khaws coj mus pab rau koj lub neej, los yog muab cim cia rau koj lub siab es thaum twg yog hais tias ho muaj tej yam uas nyuaj los yog hais tias ua rau koj poob kua muag los yog ua rau koj pheej xav hais tias tsam ib ntsis koj txoj hmoo los yog hais tias tiam tag los no es kom koj ho muab qhov no khaws mus coj rau koj lub neej es thiaj yuav vam meej lawm tom ntej. Thov kom nej cov mloog los yog cov los saib niam hlob Maiv Vwj no, thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov kom nej khaws lo lus los yog tias tej kev no coj mus siv rau nej lub neej lawm es pab tau nej lub neej mus lawm yav tom ntej. Txhua txhua leej hu rau niam hlob Maiv Vwj tsuas yog tias zoo lawm tag nrho xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus los yog kuv cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus. Ua tsaug rau nej, sib ntsib nej dua lwm zaus.